toughest part hei tuang position khou bammei ni, khatni best part ta ni kumna salou po. Toughest sa kan e tha. Khang kiu riots kummei panmei ganv khou, group kanei bai adap ma panna ni, zamiu zahang kaimei kaniw ganv khou, or government tuang policy mansei pang ruina kahaw makmei tuang policy ti panmei ganv khou, public pang ruina kaniw tuang lungpuam kailou nimei ho, aniu tei hei na si reyliangmei khou number one respondent pang hei na aniu a. Kummei ganv khou ta mpeyna challenging sw na. Mob guangmei ganv khou aniu ruina lat gaymei sa bam tini, aniu ruina chupna sa bam tini, mob khou ho king dam mak khe na si. Khui ta mpeyna hei pa challenging swmei khat the khui ta ni. Khui ta aniu ruina lat sa suailou e thu suai he. Office dap tu e tu ni, zam kani sina sw bam gaymei na gay hei na ni. Police bam kandiu, civil administration khou tan tan bam pang kandiu, kumna mei ni na gay he. Hei pang ta thuk liangmei tuang, hei tuang control sw nimei a challenging sw liangmei khat re. Kumna khat ruina eviction, mei hu khou na kha, meipui pang, karopei pang ni. Kaniw mikdui kaina kauna cover khou asinmei tuang, mei khang mei lungning ni nungai mam tuang nai na. Public guay ra thaylou nimei ni. Aniu ni mei rammei kai rani na ta bam tuang ram khe. Ki aniu tuang position rui nuh mak tuang ni, rules rui nuh makmei zaeng ruina tana sw bam di the, aniu tuang personal sw rani na sw ta bam tuang rammei twmei ta public guay re. Heipu tuang opportunity laalouna tithaylou nimei ta ni. Hei pang ta challenging swmei pang the. Bisana gaymei ni, best part sa e tw tha. Mei ruina tolou nimei ta, mei tuang resources kai mak ki, government tuang resources pilouna tolou nuhmei. Se ai example khatna salou ni e. Aniu Nungba khou nam khat Mukti Khullen twmei khat nai na ni. Mukti Khullen tuang ram khou housing scheme tuang ai kaniw khou sanction hu swlou kan tiki, verification khang kai tuang e na. Kum si cho twna zauc khang kaimei ganv khou village authority pang le aniu zauc ta lou bammei ganv khou, nza zat zauc pat ni kai kathan rana, bai zat zauc pat ni kai kathan rana ni. Kaniw ruina proudly sa bam tuang e na. Sir, hei ho PMAY-G tuang scheme bang khou rui tuan tuang hei tu tuang ni. Zauc ganv hei pu tuang kailuang ta kai ki kai kathan sin ni. Hei tamei tuang sikina sin kailou tuang ram mak ge na. Ki aniu ruina process sw khou lana sanction swlouna kaniw tuan pang ngam tuang ni. Hei ta hei civil service tuang best part samei kiu government tuang resources piu lana ni. Aniu lungcsi lungraumei nunc khang tolou nuhmei. Therefore, sa tana, certificate kaniw na sin tiilou lana kaniw tuan join sw kammei kummei ni. Ramei widow pension phang ngam makmei kaniw ta, aniu ruina contact lana tii phang ngammei kummei, compensation ta tingkum kanei kathumh process tisw lana kaniw tuang tii phanglou kammei kummei ni. Kummei mei khang mpeyna satisfying swmei tuang experience mpeyna nai e. Kummei pang ngammei khang best part sa ni khwang he. Being an SDO ni.